Куыд арфаг сты ахӕм адӕймӕгтӕ, кӕцытӕ сӕхицӕн равзарынц уарзон професси, рауайынц дӕсны специалисттӕ, кусыныл ныллӕууынц ӕмӕ дӕргъвӕтин азты уыцы куыст фӕкӕнынц зӕрдиагӕй. Уӕ изӕртӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг у куыстӕн аргъ чи зоны, уыцы адӕймӕгтӕй сӕ иу Гӕбысты Георги. Адӕймагӕн йӕ сабидуг вӕййы иууыл уарзондӕр зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр. Гӕбысты Георги райгуырд ӕмӕ схъомыл горӕт Цхинвалы. Сӕ сыхбӕсты уыдис куырыхон хистӕртӕ, кӕцытӕй цӕвиттон хастой сагсур фӕсивӕд, уӕздан сылгоймӕгтӕ ӕмӕ нӕзивӕг кӕстӕртӕ. Йӕ ныййарджытӕ хъомыл кодтой сӕ дыууӕ хъӕбулы, архайдтой, цӕмӕй сӕ царды раст фӕндагыл слӕууын кодтаиккой. Уыдон дӕр сын аргъ кодтой ӕмӕ куыд сӕ бон уыд, афтӕ сын ӕххуыс кодтой. Мӕ сабибонтӕ иууылдӕр баст сты Чъребаимӕ. Гыццылӕй фӕстӕмӕ фактически иуылдӕр сӕ иумӕ куы банымайӕм, ӕддейӕ уыдтӕн за пределами ӕвӕццӕгӕн. Иу азӕй ӕвӕццӕгӕн нӕхицчысты ӕрвыстон мӕ сабибонтӕ иуылдӕр Чъребайы. Сывӕллӕттимӕ-иу ахудтӕ, сыдыстӕм. Мӕнӕ куыд у, мастер телефонтӕ бонизӕрмӕ бадынч нӕ родительтӕ нӕ постоянно шумоше фӕшис, кӕрӕгмӕ шӕу хӕжормӕ. Инцӕтӕ хӕйттӕмӕ ӕрвитыс кӕстӕртӕмӕ нӕ комынч. Мӕ фыд куыста КГБ, мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ афтӕ уыцы структурӕимӕ ахӕм ӕввахс мӕн уыдис бастыдтӕн тынг уыцы ведомствоимӕ. Скъолайы дӕр иумӕ гыццылӕй куы фарстой, куыд ам сыстыр уӕдтам, кӕм кусджат, гыццылӕй дӕр уже первый классы дӕр уже зыдтон КГБ. Нӕ сыхӕгтӕн сӕ фылдӕр, мӕнӕ именно центр кӕсы уыди, сӕ фылдӕр уыдысты гуырдзиӕгтӕ. Мӕнӕ именно налыварс уыдис. Бынтон никуы ничи хъуыды кодта мӕ искуыджы кӕрӕдзимӕ нын исты национальный вопростӕ дженисили куыддӕр. Ӕз уыдонмӕ куыд сыдтӕн, уыдон дӕр мах муфтӕ сыдысты. Никуы уыдис ахӕм дих никуы кодтам. Ӕз иутӕм куы басыдтӕн, уӕд-иу хъуыстон иутӕм мӕ мӕхуыдтӕг дӕр стӕр куы ныхӕстӕ цы байдыдтон журӕн. Уыдон-иу нӕм куыд сты, уӕд-иу уыдон дӕр сӕ бон куыд уыди, афтӕ иронау дзырдтой. Ахӕм дружелюбный средайы хъомыл кодтам. Ныййарджытӕ мӕ фыд куыста КГБ цӕрӕнбонты, мӕ мад универмагы. Мад уыди строгий. Ирын фыды бакастӕй кӕддӕрты-кӕддӕрты лӕг къӕбӕда митӕ дӕр скодта, фӕлӕ фыды бакаст-иу фаг уыдис ӕмӕ лӕг уже куыд ӕмбӕлы, ахӕм выводтӕ сараза. Хурмӕ низ иуазмӕ кӕстӕр. Гыццылӕй фӕстӕмӕ куыстыл ахуыр уыдыстӕм. Хӕзор дӕр-иу цыдӕр куыстытӕ куы уыди, уӕд-иу нӕ бон куыд уыди, афтӕ-иу мах дӕр ххуыс кодтам. Собур арӕзтам, блоктӕ ӕрластой. Абон мӕхи фӕлӕг кодтон, абон уӕззау блоктӕ мӕ иу сет кодтон, бафӕлладтӕн, фӕлӕ мӕхи нӕ басастон. Мӕ уыцы моменттӕ тынг хъуыды кӕнын, афтӕ хастам. Георги каст фӕцис горӕт Цхинвалы ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъола. Цӕвиттойнаг уыдис куыд йӕ ахуыры, афтӕ йӕ уагахаст ӕмӕ ӕгъдауӕй дӕр. Сӕ уарзон ахуыргӕнджытӕ сын уыдысты тынг ӕввахс адӕймӕгтӕ, сӕ дыккаг ныййарджыты хуызӕн. Георги сӕ йе мкъласонтимӕ стыр райгондӕй баззадысты, сӕ зонындзинӕдтӕ сын ӕнӕвгъауӕй кӕй амыдтой ӕмӕ сӕ царды рӕствӕндагыл кӕй бафтыдтой, уый тыххӕй. Уыдон фӕрцы сын байгом арӕх фӕндаг сӕ дарддӕры царды. Скъолайы азты Георги архайдта хорз ахуыр кӕныныл ӕмӕ ацы хъуыддаг йӕ къухы ӕфтгӕ дӕр кодта. Ирыны юнг дӕр нӕ кълас ахӕм дружный уыдис, мӕ Ирын дӕр иу ахӕм аз нӕ вӕййын байдайы, кӕд не ртымбыл вӕййын байдайӕм. Ӕмӕ афтӕ арӕх ӕртымбыл вӕййӕм. Марья Федоровна йӕ къластӕй сӕ иу уыдыстӕм мах дӕр. Мӕ Ирын юнг дӕр тынг дружный стӕм. Нӕ къласы уыдис иу рӕстӕджы 44 или 45 адӕймаг даже. Иууылдӕр уыдысты тынг дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ. Предметтӕй мӕ зӕрдӕмӕ сами тынгдӕр ссыдис физикӕ ӕмӕ информатикӕ. Буксмӕ сыдтӕн, тынг вагнумӕ сыдтӕн, фӕлӕ в основном сыдтӕн, мӕн афтӕ технически мӕнӕ ДТС сыдтӕн. Фӕлӕ определенный дыюнг, мӕн, допустим, технический планы куы басыдтӕн ДТС, уӕд уже мӕхуыдтӕг кодтон, выписывать кодтам журналтӕ, чингуытӕ ӕмӕ уже мӕхтӕ самообразование заниматься кодтон. Георги уыд ӕвзонг, уыдӕн бирӕ фӕндтӕ, фӕлӕ хӕсты ӕндыгъд уавӕртӕ бирӕты бӕллицтӕ фӕмӕнг кодтой. Хуссар Ирыстоны адӕм бирӕ зындзинӕдтӕ ӕмӕ хъизӕмӕрттӕ бавзӕрстой. 1989 азӕй фӕстӕмӕ йе ндӕвдад алкӕй цардыл дӕр ныууагъта фӕд. Георгийӕн йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ йӕ бӕллиц уыд техникон кусӕджы дӕсныйад райсын. Скъола каст фӕуыны фӕстӕ йӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдта Хуссар Ирыстоны паддзахадон педагогон институтмӕ информатикӕйы факультетмӕ. Скъола каст куы фӕдӕн, уӕд бацыдтӕн нӕхи университет, нӕма институт хуынди, уже университетӕй фӕстӕдӕр скодтой. Тынг дзӕбӕх курс уыдис. Уыцы рӕстӕджы нӕма немӕ гуырдзиӕгтӕ дӕр ахуыр кодтой. Мӕнӕ иридег суисӕй, гурӕй дӕр нӕм уыди. Тынг дзӕбӕх отношение уыди, национальный вопрос никуы поднимать кодта. Вадим Бутазович нӕ лектортӕ сӕ иу уыдис. Зӕй тынг дзӕх уыди кӕнӕн йӕ автоделоны преподавать кодта. Лекциятӕй сӕ иуыл ахӕм цыдӕр момент уыдис, мӕ автомеханики цыдӕр én точно нал хъуыды кӕнын, фӕлӕ йын стыр сотвичат кодтон. Мӕм стиви афтӕ рабудымадон нӕ нуал се высший математика уыди, Таймураз Захарович тынг дзӕбӕх лектор уыдис, школа КГБ-мӕ уыдис, ну, можно сказать, уыдӕр лимит вариант уыдысты Белоруссиямӕ. Фӕлӕ уже ам уже иттӕг куы байдыдтой, ӕнӕ хӕццӕ хабӕрттӕ нӕ сыхӕгтимӕ, уӕд нал ссыдтӕн. Уыцы рӕстӕджы как раз хӕст ссыдис мӕ, по большому счету нам практика фактически нӕ уыдис. Мӕн афтӕ кӕд школа уже четвертый курсы школайы практика мӕн афтӕ класстӕ уыдис, уыдтӕ мӕн афтӕ, ну, вибромашинӕмӕ басыдыстӕм ӕмӕ профутмӕ. Йӕ диплом йӕ къухы нӕма бафтыд, афтӕмӕй кусынмӕ бацыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕдасдзинады комитетмӕ. Йӕ дӕсныйады фӕдыл ӕвзонг лӕппуйӕн ӕрлӕуд нӕ уыд. Фӕндыд ӕй, цы зонындзинӕдтӕ райста, уыдон практикон хуызы бафӕлварын. Баййӕфта дзы тынг коллектив, уыдонӕй барӕвдыдтой ӕмӕ йын ӕххуыс кодтой, кӕм фӕтыхст, уым. Афтӕмӕй рацыд рӕнхъон службӕйӕ суанг хайады хистӕры онг. Уый фӕстӕ та ацы фадыджы йӕ ахуыр адарддӕр кодта Уӕрӕсейы бирӕ горӕтты. Второй курсӕй фӕстӕмӕ уже байдыдтой мӕн асы группатӕ набирать кӕнын. Мах дӕр нӕ курсӕй уже ныффыстам нӕхи чи кӕй группамӕ, чи кӕй группамӕ. Иу цалдӕр боны фӕстӕ уже байдыдтон КГБ-йы кусын. Мӕ фактически зурдыгӕй уже раст ӕмӕ ме мбӕлттӕм кӕддӕрты-кӕддӕрты ссыдтӕн. Второй курсы уый тыххӕй байдыдтон мӕ уыцы рӕстӕджы КГБ фактически гӕххӕттыл нал уыдис. Мӕ цӕ кусӕгтӕ та хъуыди, тем более цӕ хъуыдис специалисттӕ. Мӕ ну нӕ уыди. Мӕ мӕнӕ уже 92 годы хӕст куы байдыдта, уыцы моменты хурзумӕджы уыдис мӕнӕ молодойтӕ дӕр цалдӕр адӕймагмӕ, уыдоны фӕрцы Южный Осетиян все-таки цыдӕр связь баззади. Спутниковый связыл куыстам. Мӕ мӕнӕ цыдӕриддӕр-иу телевидение хӕсты рӕстӕджы, 92 годы хӕсты рӕстӕджы-иу новосттӕ ссыдис, иуылдӕр-иу ссыдысты махуылты, мах-иу цӕ передавать кодтам. Правительственный связь, уый тыххӕй мӕджы ӕндӕр связь ницы уыдис. Ма иуылдӕр мӕнӕ цыдӕриддӕр Южный Осетияйӕ Уӕрӕсимӕ хицауадимӕ иуылдӕр махуылты ссыдысты. Связы хистӕр уый дӕр немӕ куыста, Къӕбысты Джемал, уый уыдис инженер, Центр правительственной связи тынг бирӕ сарӕзта уый дӕр, цӕмӕй уӕд рӕстӕджы Южный Осетия нӕ связӕй ма баззадаид. Кучмазов Мурат, мӕн афганецты хистӕр кӕсы, уый дӕр. Военный хъуыддагыл профессионалы уыдонӕй иуылдӕр зӕгъджысты ӕмӕ именно связӕн ацы период вӕййын байдайы чрезвычайный положение, конфликты моменттӕ куы вӕййы, тынг вазыгджын. Адӕймаг уӕддӕр уырныдта, что Ирыстонӕн сомбон ис, уӕдта мӕнӕ алчидӕр по-разному уыдта. Фӕлӕ алкӕмӕн дӕр ӕй ласту, что уже не хорз. Горизонтыл маячить кодта светлое будущее. Мӕм ссыдыстӕм, несмотря ни на что. Идем мӕнӕ войнитӕн уже шинӕхуызон условитӕ нӕ, начиная спальный мешок, термобелье тайваднан шевди нишенен уди. Уӕлӕ Цхинвал торгскладтӕй картонтӕ рахастам. Мӕ зӕххыл сывӕр, мӕ ӕнӕхъӕн ӕхсӕв ӕууыл фӕхуысс, пусты. Мӕсти хуркуракӕсадӕй хурмӕ рӕвӕрсӕмӕй та изӕрыджы чи уа, уый уже сурыл тошӕмӕй хӕссы. Хуссар Ирыстоны ныхмӕ гуырдзиаг агресси куы райдыдта, уӕд бирӕ ӕгъуыссӕг ӕхсӕвтӕ арвыста, бирӕ зындзинӕдтӕ бавзӕрста Георги дӕр ВЦБ сауӕзты. Уӕд нӕ адӕм стырӕй чысылӕй цыфӕнды уӕззау уавӕрты дӕр хъахъхъӕдтой сӕ райгуырӕн зӕхх, сӕ раттӕг адӕмы. Махӕн нӕ хӕзарохӕм идӕуыдис бынатмӕ. Гуырдзиӕгтӕ куы рцыдысты 91 годы, уӕд фыццаг мах хӕзармӕ бахызтысты. Мӕ уӕддӕр ивӕды рӕстӕджы нӕмо цъус КГБ торстысты, мӕ фыд куы рахызти, уӕд ну ботъӕппытӕ кодтой, сгрубиттӕ кодтой, фӕлӕ уӕддӕр нӕ бауӕндыдысты ахӕм саразын. Мӕ фактически нӕ хӕзар рассарыстой пост. Мӕ мӕ уышы бунтом шыудысты, фактически рахизӕн нӕ уыди махсли мӕ худӕр, мӕ мӕхуыдтӕг дӕр. Шыдӕр хуызты рашыдыстӕм, фӕлӕ мӕ фыд дӕр, мӕ мад дӕр, мӕ тьотя дӕр, мӕ бабушка дӕр уышы сӕр баззадысты хӕзары. Зӕджы хъӕуы нын уыдис хӕстӕджытӕ. Махӕн дӕр мӕн афтӕ асубациннинӕм шыуди, уырдӕм арвыстам, фӕлӕ все-таки нӕдӕр ӕз, нӕдӕр мӕ хо нӕ куымдтам. Тыххӕй дӕр нӕ кодтой, фӕлӕ сӕхтӕгом уыдысты мӕ мах дӕр баззадыстӕм ам. Хорз у мӕ уыцы момент уӕддӕр адӕм уже ахуыр уыдысты мӕ цыдӕр гыццыл запастӕ кодтой. Мӕнӕн уыцы момент уыдис хӕзары ссад, как-то выживал. Нӕ сыхӕгтӕй сӕ иу обкомы куыста Схуырбатӕй. Мӕ адон куы башыдысты, ӕхсӕвнир башыдысты, мӕ райсом раджы цӕмӕй рахызти мӕ ӕвӕццӕгӕн алатчыстут мӕ ошӕ. Мен адон загътой уемӕ. Адон башыдысты мӕ сӕ машина, Волга машина цен уыдис, мӕ байзаг кодтой сӕ имущество. Конечно же, байзаг кодтой, цены дӕр цын шыуыди. Мӕ уже машина куы сӕвӕрдтой, уӕд адон башыдысты мӕ цын цӕу кодтой. Уыцы лӕг уый фӕстӕ фактически ӕнӕнисӕмӕй ныууагътой мӕ бирӕ нолфосы сӕлдӕр буммагъосардимӕ. Куыддӕр ӕрцыдысты, афтӕ мах гыццыл лӕппутӕ уыдыстӕм нӕ сыхӕгтимӕ, фӕлӕ афтӕ азылдыстӕм сразу театрмӕ дӕр бацыдыстӕм, мӕнӕ почтамӕ дӕр, МВД-мӕ дӕр йӕ доступ уыдимӕ бацыдыстӕм, уым дӕр сӕ хуызӕн схӕццӕ кодтой иууылдӕр, сӕ гӕххӕттӕ иууылдӕр зӕххытӕ. То же самое почтайы уӕлатъикъамӕ дӕр ныччыдыстӕм. Кӕнинаг шы уыди, уыдон акодтой, ӕмӕ зӕронд автобустӕ цыдӕртӕ ныууагътой. Афтӕ лӕг алцыдӕр уыдӕттӕ федта, куыд ныппырх кодтой. Мӕнӕ куы рцыдысты уыцы ӕхсӕв, мӕ фыд акъуысгӕ ракастис. Мӕ нӕ сыхӕгты раз, гуырдзиӕгты раз грузовик лӕууыдис. Мӕ фыд афтӕ бакодта, ӕвӕццӕгӕн, дам, Роман исты мебель ӕрласта, обычно Тбилистӕй ласта. Башин кодта, дӕ сыхаг алӕджджын ӕхсӕн исты ӕрласта. Уый ма зонӕм, уый ӕхсӕв сывгӕдта хӕзарӕм шыуыдис мӕ цӕ ласта. Хотя бы куы загътаид, мӕнӕ сывӕллӕтты бафснайут илистӕр, иу ныхас не скодтой, мӕнӕ нӕ сывӕллӕттӕ уыдысты, иу адӕймаг афтӕ нӕ загъта, мӕнӕ ахӕм цыдӕр хомӕ, уымӕ сывӕллӕтты бафснайут, цӕхтӕг ӕхсӕв бацыдысты мӕ иу ныхас нӕ загътой. Гуырдзиаг фыдгӕнджытӕ Ирыстоны бындзагъд кӕнынмӕ куы хъавыдысты, алырдыгӕй сырдон архайдтытимӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ куы лӕбурдтой, уӕд Георги ӕмӕ йе мбӕлттӕ хъахъхъӕдтой уавӕр тӕссагдӕр кӕм уыд, уыцы бынӕттӕ, архайдтой, цӕмӕй сӕ кӕрӕдзимӕ сӕ бастдзинад ма сӕфтаид. Уый та, кӕй зӕгъын ӕй хъуыд, уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Мӕ сыхӕгтӕ в основном иу мӕнӕ Облпотребсоюзы складтӕ кӕсы уыдысты, уырдӕм ссыдысты мӕ иу ӕз семӕ ссыдтӕн. Мӕнӕ присмӕ дӕр интересный случай уыдис. Ну, хистӕр, нӕхи сӕ хистӕрты уыдонимӕ ссыдыстӕм. Разный-разный группӕты уыдыстӕм, куы иутимӕ уыдыстӕм, куы иннӕтӕ махуӕттӕ уыдыстӕм. Ӕвӕццӕгӕн гӕр молодойтӕ уыдыстӕм мӕнӕ алыран мӕ нӕ цыд кодтаиккой, фӕлӕ тоже шалмӕ сырӕзтысты, уымӕ дӕр семӕ ссыдыстӕм. Дзӕбӕх зонгӕ уыдтӕн Гриимӕ, Знауыр Николаевич, чимӕдӕр тынг дзӕбӕх зонгӕ уыдтӕн. 91 годы цыдӕр моменты йӕ Знауыр Николаевичмӕ машина нӕ уыдис. Мӕ мӕ фыдмӕ попросить кодтой, ту мемӕ мадам, арашу-башу кӕн. Нӕ машина кӕсы уыди, уымӕн та уыдис уырыссӕгтӕй пропуск. Я комендантский час уыдис, мӕ изӕры нӕ уыди гӕнӕн рашубаш кӕнӕн. Махӕн нӕ машинӕн пропуск уыди, ӕмӕ фыд афтӕ Знаур Николаевичимӕ ма дам рашубаш кӕнӕн Виллис уыди. Мӕ афтӕ иу шедер периодӕй аралас-балас кодтой. Мӕ Гриимӕ та тынг ӕввахс уыдысты, нӕ дӕр хӕстӕджытӕ уыдысты. Тынг дзӕбӕх йӕ хъуыды кӕнын, мӕнӕ ахӕм интересный шедертӕ сӕ сӕ иннӕ иу зырдта. Дзӕбӕхӕй бахъуыды кодтон иу хатт Гурамишвилийы уынгыл. Грийы ном хӕссы, сӕ хӕстӕджытӕ уым сырдысты мӕ цӕм уыдысты. Мӕ куы рахызтыстӕм, уӕд скъомӕ Знаур Николаевичы бакодтам. Мӕ стӕй къомӕ Грийы хӕдзармӕ бакодтаиккам ӕмӕ ма Знаур Николаевичӕн ма охранник уыдис тъбеттаг. Мӕ Гримӕн йӕ афтӕ кӕны, нӕй, нӕ, нӕ молдам тъбеттаг скӕнӕм, мӕ дам ӕз демӕ рашӕвдзӕн, тыхстис мыл, иунӕгӕй йӕ куыд ауазы. Мӕ гашисат чист уыди, байзагӕй кодтам сасылдигӕнӕн. Мӕ цӕ аластам стыр комыл. Афтӕ нӕ бон сыдис, уыйасыл цыдыстӕм. Мӕ иннӕтӕ та рациясимӕ базыдтам, мӕ уыдон та иннӕуылты басыдысты. Мӕ цӕсти къухӕй фӕхастой. Кӕронмӕ нӕ сыди машинӕ. Гашисат кӕй ссыди, уыйас ссыди, мӕ цӕсти дарддӕр уже itt фӕхастой. Ихот ма нӕ Хасан Ивановичимӕ Никозы дӕр чахстой гуырдзиӕгтӕ. Яддӕр сыдӕр таластам, алиецыл сӕттӕ рывӕрдтам. Мӕ айды вертолет кӕм уыди, вертолетный полк. Сӕ административный зданитӕ уыдысты нӕхи фарс, фӕлӕ взлетный поле кӕсы уыд, уый та уыди гуырдзиӕгты фарс. Мӕ уыцырдӕм колоннӕйӕ ссыдыстӕм, уым сразгрузиться кодтам, идмӕ вертолетмӕ, вертолет Дменисмӕ тахти, цӕттӕ, мӕ ма стӕртӕ-стӕртӕ ма чи уыди. Мӕ мах дыууӕ фӕстӕмӕ раздӕхтыстӕм, мӕ нӕ размӕ сгӕппытӕ кодтой, иттӕ неформалтӕ. Мӕ вӕццӕгӕн уый амонд уыди, мӕ машинӕйыл уыдис иды войны номертӕ, сау номертӕ. Мӕ нӕхуыдтӕг дӕр уыдыстӕм форматы. Ӕз дӕр светли, Хасан дӕр светли. Уыдон нӕ баурӕдтой, мӕ чи иу уӕлӕмӕ сгӕпп кодта машинӕмӕ, мидӕмӕ бакӕстӕ кодта, кузовмӕ бакастысты, мӕ содӕйзӕгтӕ нӕ уыди. Туматчагӕн уырыссӕгтӕ иду. Мӕ нӕ ауагътой. Иу ныхас дӕр нын не скодтой. Стӕй тем более шестой школа фӕдӕн, акцент мӕм бынтон нӕ уыди, мын кистӕр акцент уӕддӕр фӕзынди, фӕлӕ мын иуӕд вообще нӕ уыди акцент. Мӕ дыууӕ вопрос дӕр там стӕртӕ нӕм радтой, стӕр вопростӕ сответ кодтой, мӕнӕ уырыссӕгтӕ фенхъӕлдтой, мӕ ауагътой. Ацы куыстуарзаг нӕлгоймаг бирӕ бӕрнон бынӕтты фӕкуыста мӕ алы ран дӕр ныууагъта хорз ном. Йӕ куыст цӕсгомджынӕй кӕй хӕст кодта, уымӕ гӕсгӕ Георгий раз кӕд ӕвӕрд уыд бирӕ ахсджиаг ӕмӕ стыр хӕстӕ, уӕддӕр уыцы куыстытӕ сӕххӕст кӕныны хъуыддаджы Георгий ныфс никуы асаст. Уавӕр бӕрнон базоныны фӕстӕ-иу куысты хӕст ӕрцыд афоныл ӕмӕ цӕсгомджынӕй. Горӕт гыццыл у, республикӕ гыццыл у, иуылдӕр кӕрӕдзи зыдтой мӕ тынг дзӕбӕх мойстой. Даже афтӕ уыдис, мӕ дежурство куы нӕ уыди, уӕддӕр-иу алыхатт дӕр куысты уыдтӕн. Кӕд-иу мӕнӕ кӕддӕрты-кӕддӕрты сыхы лӕппутимӕ ацыдыстӕм пусты йеддӕмӕ, в основном куысты уыдыстӕм, тыххӕй мӕ тынг бирӕ куыст уыди. Рухс нӕ уыдис. Мӕ бон дыууӕ хатты хъуыдис, уыцы стыр движуктӕ, уыцы бочкъатӕ рахӕц-бахӕц кӕнын, заправка кӕнын. Куысты сӕгӕтын бирӕ уыдис. Цивӕды рӕстӕджы кӕй бафарстой, уый дӕр Джасуба нӕ уыдис. Ирын мӕнӕ исты куы аразай, уӕд дӕ бон у бахиза интернетмӕ мӕ фенай, уӕд ахӕм стыртӕ нӕ уыди. Уыди чи кӕмдӕр чингуытӕ, чингуытӕ райстай мӕ йӕ фӕлдахыс. Цъусгай-цъусгай мӕнӕ куыд фӕжурын байдайынч по служебной лестнице байдыдтон уӕлӕмӕ хицӕн, начиная от рядового радиотехника уже уӕлӕмӕ-уӕлӕмӕ контрразведкӕйы дӕр куыстон. КГБ ащыдтӕн отделы хистӕрӕй. Ты уже заместитель начальника государственной охраны мӕ назначить кодтой. Ну, афтӕ дарддӕр. Афтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ иу дӕр куы банымайы, уӕд мӕн 30 летӕй къӕлиндарнитӕ хизынч. 2 мины азӕй нӕ паддзахады районты Гӕбысты Георгий хайбавӕрдӕй фадат фӕцис бынӕттон телеуынынады ӕвдисынӕн. Фӕхуыздӕр Уӕрӕсейы каналты ӕвдисыны гъӕд дӕр. 2004 азӕй Георгийы хайбавӕрдӕй арӕзт ӕрцыд фыццаг хатт нӕ республикӕйы Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны иумиаг мобилон бастдзинады компани Остелеком. Афтӕ ма фӕзынд интернеты хызӕгмӕ хизыны фадат дӕр. 2006 азы Георгий сарӕзта радио «Айзӕлд», фӕстӕдӕр ацы радиойы фӕлгӕтты сырӕзт фӕсивӕдон радио «Южный город» дӕр. Телевидени тынг дзӕбӕх хъуыды кӕнын, куыд февзӕрди, Валодяйы тынг дзӕбӕх хъуыды кӕнын, мӕнӕ Руби, Хъуылымбегты Роберт, Остъаты Иналы, ну, иууылдӕр сӕ хъуыды кӕнын, Гаглойты Васяйы. Мӕнӕ телевиденийы фыццаг микшер кӕсы уыдис. Ӕусы микшер сарӕзтам ӕз мӕ Давитян Юра. Валиевди телевидение хицауады уыдис, седьмой этажы. Валия дам, цӕйт хъӕуы саразӕм микшер. Мӕ ӕрбадтыстӕм, чидӕр блоктӕ сыхӕлдтам, войны блоктӕ, мӕ спеределать кодтам, мӕ фактически иу ӕхсӕвмӕ сарӕзтам ӕусы микшер. Мӕ продолжительное время фӕкуыста, шалмӕ уже заводской микшер нӕ бон ссис, ну, хицауадӕн нӕ бон ссис балхӕнын. Сыппӕрӕм азы куыстон госохранайы. Ӕмӕ мӕнӕ чидӕриддӕр уыдис, мӕнӕ начиная оборонайы, госохранайы, МВД-йӕн дӕр ӕххуыс кодтон, мӕнӕ именно связы хабӕртты. 2005 годы телевидение куыста ӕрмӕстдӕр Чъребайы. Мӕ Тъбеты дӕр участокты куыста, в основном ӕрмӕстдӕр горӕты куыста. Хъуылымбегты Роберт дӕр постоянно уыцы вопрос вӕрдта, цӕмӕй районты скуса. Хӕбӕлаты Азаимӕ мӕ Къоста Къарлинович Кочевимӕ чыдыстӕм Мӕскуымӕ. Мӕнӕ спринимать кодтой, байхъуыстой нӕм. Мӕнӕ чидӕриддӕр нӕ хъуыдисы уыцы иттӕн иууылдӕр аскъуыддзаг кодтой. По линии телевидения нӕм оборудование фӕкастысты. Уже мӕнӕ 2005 годы кӕроны байдыдтам уже цъусгай-цъусгай районты аразын. Цы хъуыди, алцыдӕр нын нӕ уыди, фӕлӕ гӕнӕн ӕвгӕй уӕд цы уыди, гӕнӕн афтӕ. Сид кодтой. Уже седьмой годы мӕнӕ радио дӕр скусын кодтам. Ахуыр ӕмӕ куыстӕй дарддӕр адӕймаджы фӕхъӕуы бинонтӕ скӕныны сӕр, уӕд вӕййы бирӕ амондджындӕр. Гӕбысты Георги дӕр йӕ цардӕмбал Джиоты Зӕринӕимӕ хъомыл кӕнынц фӕзминаг кӕстӕртӕ. Бантысы хӕдзары фидар бындур саразын, ӕмӕ сӕ Хуыцау цы хъӕбултӕ балӕвар кодта, уыдоны архайынц царды сӕ раст фӕндагыл фӕцайдагъ кӕныныл. Фыды хӕзоры сӕрӕн, мӕ кӕстӕртимӕ, мӕ сордымболимӕ, Хуыцау фӕрсынӕн алцыдӕр хорз у. Кӕстӕр лӕппу мын сӕвы первый классмӕ, хистӕр мын сӕвы шестой классмӕ, дыууӕ лӕппу. Гӕнӕвгӕ фадат куы фӕвӕййын байдайы, уӕд сӕ окӕнын байдайын, нӕ бӕстӕимӕ сӕ зонгӕ кӕнын. Хистӕр лӕппуйы фарон акодтон Чеселтмӕ, фенын ын кодтон Бега, Акка, уыцы комтӕ кӕм уыдысты, нашествиетӕ сын уыди, куыд сӕ отражать кодтой. Нӕ кӕстӕртӕ хъуамӕ уыдӕттӕ зоной. Тынг хъыг мӕн вӕййын байдайы горӕты нын кӕйдӕр номыл-иу бакӕнын байдайын скульптурӕтӕ, цыдӕртӕ мӕнӕн Ирӕн дӕр Бегайӕн, мӕн Нокайӕн кӕй нӕй хотя бы кӕддӕр обращаться кодтон администрация горӕтмӕ, цӕмӕй нын нӕ уынгтӕй сӕ иу Бегайы ӕмӕ Акайы номыл сӕвӕрой. Нӕ куыд фӕжурын байдайын, чистура кӕмӕн нӕй, прошлый чи нӕ зоны, уый будущий дӕр нӕ саратджыни. Ирыстоны сомбон лӕг куы нӕ уынид, уӕд лӕг афонмӕ осӕвид. Ӕвӕццӕгӕн, алкӕмӕн дӕр уыцы фадӕттӕ нӕ уыди, махӕн цы фадат уыди, нӕ бинонтӕн цы фадӕттӕ уыди. 70 кӕсы год уыди, конец 70-х годов мӕ фыд ахуыр кодта Зӕджыхъӕуы, ӕмӕ йын уже уӕд мӕ дедушка уым хӕзар балхӕдта. Так что уыцы моменттӕ лӕг сӕуинаг кодтаид, уӕд раджы ссыдаид. Фӕлӕ зонын Ирыстонӕн йӕ сомбон. Георгийӕн нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц видигӕ хъарутӕ ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ йӕ дарддӕры царды ӕмӕ куысты.